በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። በአብ ስም በወልድ ስም በመንፈስ ቅዱስ ስም እናምናለን። አዋ sunttan Na'aa sunttan Xillo Ayyaanaa issi Xoossaa sunttan ammanoos. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa issi Xoossan ammaniya bonchchettidanne doorettida bonchcho Xoossaa keettaa asaa Kiristtiyaaneti Kiristtoosan Kiristtiyaane geetettidi sunttettida bonchcho Xoossaa keettaa asaa Orttodoksaawiyaaneti aawati, aayoti, ishantti, michchontti nuna ubbaa ba maarotettan, ba kehatettan, ba aawatettaa siiquwan nu nagaraatto, nu balaa, nu mooruwaatto gidennan de'ishin ba aawatettaa siiquwan heemmiiddinne naagiiddi hachchi gallassawu ha saatiyawu nuna ubbaa saro salaame gattida meretettaa Xoossaa Godaa Yesuus Kiristtoosa wolqqaama sarotettan ubbaykka ay mala saro de'eetii? Ay mala lo''o de'eetii? Ay mala saro hachchi gallassawu gakkidetii? Ba maarotettaa darissidi, ba kehatettaa nuuyyo geeshsha Xoossay immidi, nuuni nu oottido nagaran, nu balan, nu iita oosuwan hayqqidi xayennaatto, nissahaa gelanaatto geeshsha Xoossay ba geeshsha suuttan nuussi giigissido, ba geeshsha suuttan gorddettida gannatiya i nuuyyo dooyissido bonchcho sohaa nuuni gelana gakkanaashin, nuuni saluwaa kawotettaa laattana gakkanaashin, iita xalahiyan morkkiyan nuuni xubettidi kunddennaatto nuna geeshsha Xoossay ba geeshsha kiitanchchatun heemmiiddinne naagiiddi hachchi gallassawu ha saatiyassi nuna saro gattido gishshawu merippe merinawu saluwan geeshsha kiitanchchati qoodi baynna kiitanchchati bantta qefiyaa naa''u qefiyan bantta sinttaa naa''u qefiyan bantta bollaa bantta tohuwaa kammidi naa''u qefiyan a geeshsha araataa yuushuwan yuuyiiddi geeshshawu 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 yaagiiddi gallassan qamman shemppiiddikka galatoosona, galatiiddikka shemppiyo geeshsha Xoossaa sunttay tanan issuwan nagaranchchan inttenan Xoossaa keettaa asa Kiristtaanetu doonan merippe merinawu galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido, galatettidaagaanne bonchchettidaagaa xoqqu xoqqu giidaa gido merippe merinawu amiin. Saluwaa sa'aa Xoossaa, saloy sa'ay danddayenna Xoossaa Godaa Yesuus Kiristtoosa ba guutta uluwan tookkada yelida nu aayee geeshsha geela'ee Maariyaami sunttay, saruwaa yelida saruwaa aayee sunttay, Xoossaa yelida Xoossaa aayee sunttay, Godaa yelida Godaa aayee sunttay, gorddettida gannatiyaa ba gannatettan dooyissiya nu aayee geeshsha geela'ee Maariyaami sunttay, ba gannatettan ba woosan nuuppe haakkenna geeshsha geela'ee nu aayee Maariyaami sunttay merippe merinawu nu aayyiya geeshsha geela'iya Maariyaama hiraagidoogaatto sunttay yeleta ubbaa doonan merippe merinawu galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Merippe merinawu galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Nuuyyo woossiya, nuuyyo gaannatiya, nuna nuuyyo woossiiddi, nuuyyo gaannatiiddi, xuuggiya tamaa bonqquwaappe nuna kessiya, iita gaammuwaa doonaappe nuna ashshiya, morkketu መናፍቀቱppe እንዲሁ ደግሞ እስማኤላውያነቱppe እንዲሁ ደግሞ Xoossaa keettaappe nuna kessanaassi nu yuushuwan gudiya iita gaammuwaappe gaammuwaa doonaappe nuna ashshiya geeshsha Daaneela gaammuwaa doonaappe ashshida geeshsha kiitanchchati ha''ikka nu yuushuwan yuuyiidi nuna Xoossaa keettaappe kessanaassi nuna tumatettaa ogiyaappe kessanaassi nu yuushuwan gudiya iitatu, allagatu, morkketu doonaappe nuna ashshiya, nuna naagiya geeshsha kiitanchchatu sunttay merippe merinawu Xoossay eta bonchchido bonchchuwaa keenan bonchchoy geeshsha kiitanchchatussi gido, bonchchoy geeshsha kiitanchchatussi gido, geeshshatu ubbaassi. Xoossay dooridoogeetus, Xoossay baayyo dummayidoogeetus, Xoossay baassi dummayidi ba sooni geeshsha Xoossay tokkido geeshshatu ubbaa sunttay merippe merinawu Xoossay eta bonchchido bonchchuwa keenan geeshshatussi bonchchoy gido. Amiin. Dumma dumma alamiyan de'iyageeti, dumma dumma sohuwan de'iyageeti, asi xeesidi gidennan de'ishin, asay ba daguwawu xeesiyogaatto egelee haaya, ta michchee haaya geennan de'ishin, Xoossay ba Xoossatettan nuna ba geeshsha sohuwaassi, a geeshsha qaalaa siyanaassi, nuuni nu shemppuwaa qumaa maanaassi, nu shemppiyaa namisettada, nu shemppiyaa saamettada gilqqennaatto, nuuni nu ashuwaassi dumma dumma qumaa qommuwaa meettees. Galla galla daro haattaa uyettees, daro qumaa meettees. Hagee nu miyo qumay, hagee nu uyiyo haattay woykko nu uyiyo dumma dumma ushshay ha nu ashuwaassappe attin nu shemppeessi maaddenna. Geeshsha Xoossay gin intte shemppeessikka qumaa koshshiyo gishshawu, sa'aa qumaa maana xayikko ashoy gilqqiyogaatto shemppiyaakka baassi koshshiya qumaa maana xayikko gilqqiyo gishshawu, intte shemppoy gilqqidi laafennaatto, intte shemppuwan intte laafennaatto haayite ta naati. Ta geeshsha qaalaa siyite, shemppuwaa qumaa miite, shemppuwaa pultto haattaa uyite ta geeshsha qaalaa. Intte shemppiyaa laafennaatto, intte shemppiyaa laafennaatto, gilqqennaatto haayite. Ta geeshsha qaalaa miite, ta geeshsha qaalaa pulttuwaa uyite, ta saruwan simerettite yaagidi nuna dumma dumma de'iyo sohaappe geeshsha Xoossay ba aawatettaa siiquwan, ba aawatettaa xeessan ha bonchcho sohuwawu ehiidi nuna ba geeshsha qaalaa pulttuwaa nuna ushshiyo gishshawu, ba geeshsha qaalaa manna daro aawatun daroti amottidi demmana danddayenna, daroti hagaa Itoophiyaa biittan gididikka demmanawu danddayibenna tumaa gays. Daro ha geeshsha Xoossaa qaalaa saamettiyaageeti dumma haaho sohuwaara gaxariyaa baggaara indoo he issi debriyan tamaarissiya asttamaaree xayin, ha issi debriyan etassi mayxenttiya axxaniya qeesee xayin, Xoossaa qaalaa saamettiiddi, Xoossaa qaalaa namisettiiddi, Xoossa kanchchiya hidoota oottidi, Xoossawu nuuyyokka wodee yaana gidenniya giiddi, Xoossaa hidoota oottidi, Xoossaa qaalaa namisettidi, saamettidi diya daro nu dabboti daroti de'oosona. Itoophiyaa biittan gididi gaxariyaa baggaara. Issi gubaa'iyaa giigissanaassi daro biraa koshshiyo gishshawu, imattata xeesanaassi, imattaa mokkanaassi, imattawu koshshiyaabaa darobaa koshshiyo gishshawu, hagaa ubbaa polanawu danddayibeenna gishshawu, Xoossaa qaalaa saamettiddi, Xoossaa qaalaa tamaarissiyaabaa awude yaaneeshsha yaagiyaageeti daroti de'oosona. Nuuni gin issi santte kessennan, issi woce kessennan geeshsha Xoossay nu de'iyo sohuwan, nu de'iyoosaa gakkanaashin Xoossay nuna koyanawu yiidi, Xoossay ba aawatettaa koshshan ba naata oli aggi aggenna Xoossay nuna koyanaassi nu de'iyo de'iyo sohuwaa yiidi, nu siyiyo qaalan ba geeshsha qaalaa nuna tamaarissiiddi, nuuni nu danddayiyo nu doonan ayyo zammaranaatto, nuuni nu danddayiyo nu doonan ayyo woossanaatto, ayyo zammaranaatto, ayyo haggaazanaatto nuna koyiiddi nu soo gakkanaashin yiida geeshsha Xoossaa sunttay merippe merinawu tumaa gays. Zaari gujjinkka nuuni ayyo qanxxidi polenna a wulataassi bonchchoynne goynoy merippe merinawu ayyo gido. Bonchchoynne goynoy merippe merinawu nu Aawaassi, nu Godaassi, nu xaliyaassi merippe merinawu bonchchoy goynoy assi gido. Bonchcho Xoossaa keettaa asa Kiristtaaneti hachchi gallassan geeshsha Xoossaa qaalaa nuna Xoossay nu shemppuwaassi i mizana koyido qumaa, geeshsha Xoossay nuna nu shemppuwaassi i ushshana koyido ba geeshsha qaalaa pulttuwaa hachchi gallassan tananne inttenanne ba geeshsha qaalaa mannaa mizidi, ba geeshsha qaalaa pulttuwaa nu shemppuwaassi ushshidi, nu shemppiyaa aacada, nu shemppiyaa lo''o limillaamiyaa bessada a keettan de'anaatto geeshsha Xoossay nuna hachchi tamaarissanaassi koyido ba geeshsha qaalaassi ba geeshsha qaalaassi nu wozanaa penggiyaa dooyidi, nu wozanay minnennaatto a geeshsha qaalaa uyidi. A geeshsha qaalaa miidi laamiya bessiyagaa gidanaatto liide wozana dooyida geeshsha Xoossay ba geeshsha qaalaassi nu wozanaakka dooyo. Siyo geeshsha qaalaa geeshsha Xoossay nu wozanan aysso. Geeshshatussi ba geeshsha qaalaa xuuraa qonccissida geeshsha Xoossay ha''ikka nu ubbaassi ba geeshsha qaalaa xuuraa qonccissidi siyogan lo''o ayfiyaa ayfissanassi nuna ubbaa geeshsha Xoossay ba maarotettaaninne ba kehatettan nuna ubbaakka geeshsha Xoossay maaddo. Bonchcho Xoossaa keettaa asati, kase wodiyan nuuni doommido timirttee dees. ትምህርተ እግዚአብሔር ወይንም ሀልወተ እግዚአብሔር geetettiya timirttiyan saluwaa sa'aa Xoossaabaa nuussi Xoossay qonccissidoogaa keenan nuuni nuna medhdhida Xoossaa eranaassi koshshiyo gishshataassi, nuuni nuna medhdhida Xoossaa haraappe shaakkidi eranaassi koshshiyo gishshataassi, ayssi hara worddo xoossatikka de'iyo gishshataassi, hara worddo godatikka de'iyo gishshataassi, nu ammaniyo Xoossay godatu Godaa gidiyo gishshawu, nuuni ammaniyo Xoossay kawotu Kawuwaa gidiyo gishshataassi, nuuni ammaniyo Xoossay mereta ubbaa medhdhida Xoossaa gidiyoogaa shaakkidi eranaassi koshshiyo gishshataassi, ደግሞ geeshsha Xoossay nu wolqqaa keenan, nuuni nu danddayiyo nu wolqqaa keenan ba Xoossatettaa nuussi qonccissanaas kase Geeshsha Maxaafaappe koyro gallassan be'ida bonchcho Xoossaa keettaa asati, hachchi gallassankka Xoossaa qaalaappe kaallidi be'ana. Xoossaa Geeshsha Ayyaanay nuna ubbaarakka gido. Bonchcho Xoossaa keettaa asati, darotoo Xoossaa keettan ቤተ ክርስቲያን አውደ ምህረትያን ሀልወተ እግዚአብሔር yaagidi daro liqaawuntte beete kiristtiyaaneti aawati tamaarissiyode ubbaykka siyeeta. ሀልወተ እግዚአብሔር yaagiyoogee woygiyoogaakkonne Xoossaa geeshsha saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa Xoossatettaa nuuni Xoossay nuussi qonccissidoogaa keettaa qonccissidoogaa keenaa eranaassi ሀልወተ እግዚአብሔር woykko Xoossaa duussaa geetettiya kifiliyan hachchi gallassan kaallidi be'ana. Bonchcho Xoossaa keettaa asati, ሀልወተ እግዚአብሔር woykko ሀልወተ እግዚአብሔር yaagiyoogee, bonchcho Xoossaa keettaa asati, Kiristtaaneti giiziyaa qaalaa, giize qaalaa gidishin, yawu geeshsha beete kiristtiyaaniyan woykko Itoophiyaa biittaanikka geeshsha beete kiristtiyaani benippe doommiri geeshsha beete kiristtiyaaniyan haggaazanaassi agelgilootiyaassi go'ettiyo geeshsha qaalay Gi'iziyaa geetettees. Gi'ize ደግሞ bonchcho Xoossaa keettaa asati, ha''i ha wodiyaa iita wodiyaa polotikaatto gidennan de'ishin, Giize nu nuuyyo ubbaassikka huupheppe huuphiyaappe biidi semeneppe debube gakkanaashin, misraaqeppe miiraabe gakkanaashin issi biittaa asa gidida Itoophiyaawiyaaneta nuna ubbaa isso oottiya issi qaalay de'ees. Hegeekka aybee? Gi'iziyaa geetettiya ha issi qaalay. Bonchcho Xoossaa keettaa asati, hagee Gi'izee Itoophiyaa qaalaappe attin issi biittaa qaalaa gidenna. Ha''i ha iita wodiyan asati issi issi doonaa haasayiyo ቋንቋን zariyaa woykko bantta kochchaa dummayiyo wodiyaa gidiyo gishshawu, hagee Gi'izee ደግሞ Egeleegaa geetettenna. Hagee Gi'izee ደቡብ ቋንቋ gidenna, semeene ቋንቋ gidenna, misraaqiigaa gidenna, miiraabeegaa gidenna. Ha Gi'ize qaalay Itoophiyaa qaalaa. Benippe doommidi hachchi 3500 layttaappekka kasiyan Itoophiyaawyaaneti haasayiyo, hegaappe haa simmin ደግሞ hegaappe haa simmin Haddis Kidaaniyankka Itoophiyaawi Janddarabaa geetettiya geeshsha Baakko Sadoy Itoophiyaa asay mule haasayiyo ቋንቋይ Gi'iziyaa. Geeshsha beete kiristtiyaaniyaakka go'ettiyoy Gi'iziyaa. Bonchcho Xoossaa keettaa asati, hegaappe simmin asay baayyo dumma dumma heeran dumma dumma qaalaa haasayiyoogaa doommidi ba qaala kanchchi haasayiyoogan Gi'iziyaa qaalay xayiiddi. Xayiiddi xayiiddi biidi ha'i beete Kiristtaane kanchchiyan Xoossay asaa naatussi, Xoossay Itoophphiyaawiyanetussi Xoossaappe imettida qaalay Gi'iziya bonchcho Xoossaa keettaa asati. Geeshshati ha'i geeshsha Itoophphiyaawiya janddarabaa geeshsha Baakkoosi Israa'eele biittaa biidi Israa'eele biittaappe ba biitti Itoophiyaa simmishin Piliphoosi hawaaree Itoophiyaawiyaa janddarabaa geeshsha Baakkoosa Itoophiyaa qaalan haasayissidi Itoophiyaa qaalay he wodiyan Gi'iziyaa. Gi'iziyaa daro xinaateti qonccissiyogaatto daroti beni Addaameppe doommidi daro geeshshati Gi'iziyaa haasayiyogaa markkattoosona. Daro xeetu layttappe sha'u layttappe kasiyan Itoophphiyan haasayettiyagee እንዲሁ ደግሞ ብሉይ ኪዳን ዘመንያን 950 ዓመተ ዓለምያን ኢትዮጵያዊ ካውያ ንግስተ ሳባ Israa'eele biittaabaara geeshsha Daawitena Solomonaara Xoossay doorido xibabenya Solomonaara gayttada issi ቋንቋን issi doonan aara haasayada Xoossay ayyo immido eraa pilggada Xoossaykka i simmido anjjuwaa berekete ekkada simmoogaa qonccissees. Bonchcho Xoossaa keettaa asati. He wodiyan hara ቋንቋይ baawa. Ibraysxxe ቋንቋnne Giize ቋንቋ. Giiziyaappe attin he wodiyan Inggilizegnay baawa. Ha''i alamiyan daro issi biittay issi biittaara Inggilizegnyan gayttees. Inggilizegnaa woykko Ameerikkaa biittay merettidoosappe raasu ha''i birooni xeetanne giyo layttay qoodettiis. Itoophphiyaatto daro sha'u layttaa qoodissibeenna. He wodiyan Ameerikkaykka baa, Ameerikkaa biittaa asikka de'enna. Inggilizegnyan gayttidosona geennaatto. Nigiste Saabiira Solomonaara etassi Xoossay immido issi ቋንቋን Xoossay geeshshatussi immido issi Giiziyaa ቋንቋን haasayidoogaa gishshaa taarikiyaa maxaafay qonccissees. Giize geeshshatussi Xoossay immido qaalaa. Yaaniyo gishshawu Geeshsha Beete Kiristtaaniyaa haggaazuwaassi xaqqamettiyo Xoossaappe imettida bonchcho Xoossaa keettaa asati Xoossaappe imettida nuna issuwaa biheeriyaa biheeriyaappe shaakkenna, zariyaa zariyaappe shaakkenna. Hageekko Giize igele biheeriyaagaa woykko igele kochchaagaa geetettenna Xoossaappe geeshshatussi imettida qaalaa Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa ikka haggaazuwaassi go'ettoos. Daroti hagaa Giiziyaa Geeshsha Beetekiristtiyaaniyan Xoossaappe imettida qaalan go'ettiyo wodiyan ha Giiziyaa Beetekiristtiyaaniyappekka xayssanaassi koyiyaageeti daroti de'oosona. Xoossay wozanaa immo, akeekaa immo. Ha Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa qaalan hallawa Hallowata እግዚአብሔር geetettiyaagee hallawa geetettiya Giiziyaa qaalaappe kiyidaa gidishin ኖረ ከሚለው ከግዕዝ ቃል የወጣ ነው ወይንም የወጣ ትርጉም አለው። ሀለወ ኖረ ወይንም መኖር ማለት ነው። የእግዚአብሔር መኖር ሀለወተ እግዚአብሔር ማለት የእግዚአብሔር መኖር የእግዚአብሔር አኗኗር Xoossaa duussaa qonccissiya qaalaa giyoogaa. Kase wodiyan be'idoogaatto Xoossay he wodiyaappe doommidi de'iis, ደግሞ he wodiyaa gakkanaashin de'ees geetettenna Xoossaa alamee meretto wodiyaappe doommidi de'iya Xoossaa alamee aadhdhiyo wode aadhdhees geenna Xoossaa alamee saloy sa'ay aanippe attin i saluwan sa'an de'enna Xoossaa i saluwan sa'an de'enna Xoossaa giyoogee saloy sa'ay aani de'ees. Saloy sa'ay a kushiyan de'ees. Saloy sa'ay an merettiis. Saluwaa sa'aa i ba kushiyan oykkiis. Saluwaappe bolla baggaarakka de'ees, sa'aappe garssa baggaarakka de'ees. I baynnaakko saloy sa'ay de'enna. Saloy sa'ay xayikko gin i daanawu danddayees. Saloy sa'ay aanappe attin i saluwan sa'aana gidenna bonchcho Xoossaa keettaa asati. Shaakkidi eranawu bessiyoogee. Saluwan sa'an i wossanettiya Xoossaa gidenna. Saloy ay danddayenna, sa'aykka a danddayenna. Saloy sa'ay a tookkidi danddayenna. Saluwan uttiis, sa'aakka yedhdhees. Sa'aa yedhdhees, sa'aappe garssa baggaarakka de'ees. Saluwan uttiis, saluwaappe bolla baggaarakka de'ees. Saloynne sa'ay a kushiyaa bollan de'ees giyoogaa. Saloynne sa'ay o kushiyan? Xoossaa kushiyaa bollan de'ees. Ba ushachchan oykkiis saluwaanne sa'aanne. Bonchcho Xoossaa keettaa asati. Hagee saloykka al''ana, sa'aykka al''ana, i gin waanin al''enna. Awan de'i taadiya saloynne sa'ay al''in yaagiyaaba gidikko, geeshsha Xoossan saloynne sa'aynne deesippe attin, geeshsha Xoossay saluwanne sa'aninne wossanettiya Xoossaa gidenna bonchcho Xoossaa keettaa asati. Ubba sohuwan Xoossay de'ees. Ubba sohuwan a ayfee de'ees. Ubba sohuwan i de'ees. Xoossaa wossaniyaabi de'enna, i wossaneesippe attin. Biittaa i wossanees, saluwaa asaa i wossaneesippe attin, a wossaniyaabi de'enna. I ubbaa Xoossaa gidiyo gishshawu, bonchcho Xoossaa keettaa asati. Halloote እግዚአብሔር darotoo siyettees. Xoossaa duussaa wodiyaappe kasekka de'iyaagaa, wodee aadhdhiyo wodiyakka daanawu de'iya Xoossaa asaa naatu erani pilggettenna Xoossaa, asaa naatu erani wossanettenna Xoossaa, asaa naatu erappe bolla gidida geeshsha Xoossay ba Xoossatettaa asaa naatussi meretaa meretaani meretatussi meretaa meretaani meretatussi ba duussaa qonccissiya Xoossaa. ለፍጥረቱ በፍጥረት bonchcho Xoossaa keettaa asati ለፍጥረቱ በፍጥረቱ የሚገለጥ አምላክ ነው። I medhdhido nuussi, i medhdhido meretatun, i medhdhido nuussi, i medhdhido meretatussi, a kushiyaa ooso gidida nuussi, a kushiyaa ooso gidida saluwaa sa'an ba duussaa qonccissiya Xoossaa giyoogaa. Nunakka i medhdhiis. Hara meretaakka i medhdhiis. Ba medhdhido meretatussi nuussi i medhdhido ደግሞ hara meretan ba geeshsha duussaa qonccissiya Xoossaa yaagiyoogaa. Bonchcho Xoossaa keettaa asati. Hagaa giyoogee saloy sa'ay Xoossaa duussaa qonccissiyo gishshataassa. Ha''i oonikka Xoossaa ba ayfiyan be'ida asi baa. Oonikka Xoossaa ba ayfiyan be'ibeenna. Gin saluwaa sa'aa medhdhida Xoossay diyoogaa ammanettees. Ayfiyan be'idi gidenna. እንዲሁ ደግሞ pilggidi ምርምሪያን eridi gidenna. Aybaani? Meretaan. Aybaan? Bonchcho Xoossaa keettas meretaan. Awugaa meretaan? Xoossaabaa eriyo. Awugaa meretan Xoossi diyoogaa nu erana danddayiyo? Awugee mereta Xoossaa duussaa nuuyyo qonccissiyaagee? Xoossaa duussaa woykko halloote እግዚአብሔር Xoossaa duussaa odiya, Xoossaa duussaa qonccissiya meretay, Xoossay medhdhido meretay, Xoossaa duussaa qonccissiya meretati de'oosona. Xoossaabaa qonccissiyaageeti, bonchcho Xoossaa keettaa asati. Xoossay ba medhdhido meretatussi I medhdhido meretan ba duussaa qonccissees. Ba duussaa I medhdhido meretatus, asaa naatus, I medhdhido meretan saluwan sa'an, indi ደግሞ mittan maatan ba duussaa qonccissees giyoogaa. Saloy Xoossay de'iyoogaa qonccissees. Sa'ay Xoossay de'iyoogaa qonccissees. Mittay, maatay, away, aginay Xoossay de'iyoogaa qonccissees. Waanidi qonccissii? Aybin qonccissii? Aybin qonccissii? Waanidi qonccissii? Bonchcho Xoossaa keettaa asati. Ha nu xeelliyo saloy saluwaa pude tuuqidabi baynnan በየግድ mata mata wodiyan ደግሞ እድሳት koyennan hagaa beetee merettido wodiyaappe doommidi 7,000 giyo laytta muumiyaa ceeggennan, me'ennan, za'ennan, dummatennan hanno gakkanaashin banatettaa laammennan de'ees. Asay keettaa keexxiyaaba gidikko, asay kabbaade keettaa keexxidi agidi daro biiliyoone biraa kessidi daro layttaa wurssidi daro wolqqaa gussidi keexxiyaaba gidikko, asay keexxido keettay dariisi giyaaba gidikko, xeetu layttappe daro takkanaassi danddayenna. Ha''i saynisee markkattiyoogaatto asay ay pooqiyaa keexxidi, ay shuchchan keettaa keexxidi, Inddoo konkkiriite kanchchiyan peeruwan keexxidi simminttuwan keexxido keettay xeetu layttappe daro de'anaassi danddayenna yaagoosona. Woqqu laytta? Xeetu laytta. Aybin keexxiyaaba gidikkonne birataa birataa bollan keexxiyaaba gidikkonne zaagees. Biratay meetettees. Xeetu layttappe daro de'anawu danddayenna. Peeruwan ashawaara shuchchaara keexxiyaaba gidikkonne xeetu layttappe daro de'anaassi danddayenna. Saloy sa'ay merettoosappe doommidi ceeggennan, gal''iis geennan, hiddisaatiyaa koshshees geennan, ba kushiyan oykkida Xoossay de'iyoogaa saloy markkattees. Away aginay markkattees. Awiyaa meretto wodiyaappe doommada ba oosuwaa dummayennan, taani hachchi kiikke gaada aggennan, inddoo ceeggaasi gaada dummatennan, ba poo'uwaa qannasennan, merettido wodiyaappe doommada hanno gakkanaashin Xoossaa ooso gidiyo gishshawu, Xoossaa duussaa qonccissawusu bonchcho Xoossaa keettaa asati. Xoossaa duussaa qonccissawusu. Saloy sa'ay Xoossaa duussaa qonccissees bonchcho Xoossaa keettaa asati. Alamee ubbay Xoossaa duussaa qonccissees. Mittay maatay Xoossaa duussaa qonccissees. Geeshsha Maxaafaykka saloy sa'ay Xoossaa duussaa qonccissiyoogaa markkattees. Geeshsha Xoossaa nabiyaa Iyyoobikka Geeshsha Maxaafan Iyyooba maxaafaa shemppo 12 qoodaa 7n hagaa yaagees. አሁን ግን እንስሶችን ይጠይቅ ያስተምሩህማል፣ የሰማይ ወፎቹንም ጠይቅ ይነግሩህማል፣ ወይም በምድር ወይም ለምድር ተናገር እርሷም ታስተምርሃለች፣ የባህር ዓሣዎቹም ይነግሩሃል። የባህር ዓሣዎች ይነግሩሃል፣ የሰማይ ወፎችም ያስተምሩሃል፣ እንስሳትንም ጠይቅ ይነግሩሃል። ምንን? ሀልወተ እግዚአብሔርን። Xoossaa duussaa, abban de'iya moliyaa oychcha, ikka neeyyo odana. Hagaa biittaa saluwaa sa'aa oychcha, i nenakka tamaarissana. Caakkan de'iya do'aa miizzaakka oychcha, ikka neeyyo markkattana. Waanana? Markkattana. Ayba dooni de'iyagan markkattiyona? Yaagiyageeti de'anawu danddayettees. Bonchcho Xoossaa keettaa asati Xoossay babaa markkayanaassi koyiyaba gidikko, shuchchay Xoossaa duussaa markkattees. Biitaaniyan de'iya shuchchati Hosaana be'aariyaam yaagidi guutta qeeri naati Xoossaassi gashe naati zammarido wodiyan, hageeta co''u oottikki yaagido wodiyan, hagee Biitaaniyan de'iya shuchchaara ubbay eti tumaa gays co''u yaagiyakko zammarana yaagin doonaa dooyidi shuchchaara ubbay etassi baynna doonay dooyettin Xoossaa Xoossatettaa markkattidosona. Balaam geetettiya qanggiyo imotay imettidoogaassikka Israa'eeleta qangganawu biishin hariyaa doonaa dooyada Xoossaa Xoossatettaa qonccissana kiitanchchatu bonchchuwaa markkattaasu. Bonchcho Xoossaa keettaa asati doonay baynnaageetussi doonaa immidi ba Xoossatettaa qonccissanawu danddayiya Xoossaa. Doona kanchchiyan gidennan de'ishin eta duussay Xoossaa Xoossatettaa qonccissees. Bonchcho Xoossaa keettaa asati eta naagiya Xoossay de'iyoogaa, eta medhdhida Xoossay de'iyoogaa, eta nuuni xeelliyo wodiyan, akeekiyo wodiyan Xoossaa duussaa markkattees giyoogaa. Bonchcho Xoossaa keettaa asati. Geeshsha Iyyoobi saluwaa xeellite, coo gidi yaanidi xeellite, doonaa kessidi markkattana xayiyaba gidikkonne o duussaa qonccissees. Xoossaa duussaa qonccissees. Saluwaa kafotakka oychchite, etikka inttena tamaarissana. Geeshsha Maxaafay markkattiyogaatto, bonchcho Xoossaa keettaa asati zerenna, goyenna, እንዲሁ bul''enna, gootaran shiishshenna kafota saluwaa Xoossay eta waatidi wottidaakkonne ha oottiya asassi, ha bichchaariya asassi kumenna alamiyan gallassa galla galla buddeenaa demmanaassi danddayenna wodiyan zerenna, እንዲሁ ደግሞ bul''enna, gootaran yeggenna kafota waanite? Kafota oychchite, eti aybaa markkattana? Eti Xoossaa duussaa markkattana. O duussaa markkattana? Xoossaa duussaa markkattana. Kafoti Xoossaa duussaa markkattoosona. Xoossay eta mizidi de'uwan wottida Xoossaabaa eti markkattoosona. Bonchcho Xoossaa keettaa asati. Geeshsha Maxaafaykka markkattiyoogee hagaa. Geeshsha Maxaafan Maatiyoosa Wonggeliyaa shemppo usuppunan qoodaa hasttaman woykko 30 Geeshsha Xoossaa qaalay markkattiyoogee hagaa. Saluwaa kafota xeellekketii? Maatiyoosa 6 30. Saluwaa kafota xeellekketii? Goyyokkona, zerokkona. Eta achchan nuro wuddinete de'enna. O achchan? Eta achchan nuro wuddinete de'enna. Eta miziyaagee oona gidiyo gishshawu? Xoossaa gidiyo gishshawu. Eta de'uwan wottiyaagee oona gidiyo gishshawu? Xoossaa gidiyo gishshawu. Yaaniyo gishshawu, saluwaa kafotakka oychchite, etikka markkattana. Abbaa giddon diya moliyakka oychchidi etikka Xoossaabaa markkattana. Eta kamidi de'uwan wottiya Xoossay de'iyoogaa akeekida asassi Xoossaa Xoossatettaa duussaa markkattees. Saloy, sa'ay, mittay, maatay Xoossaa Xoossatettaa markkattees. Geeshsha Iyyoobi giidoogaatto. Ane oychchoos, saluwaa sa'aa, saluwaakka oychchite, sa'aakka oychchite. ወይንም ምድርን ለምድርም ተናገር እርሷም ታስተምርሃለች። Hanna biittiyakka nena tamaarissana. Daro sha'u layttaappe hanno gakkanaashin ceeggennan, dummatennan, ixxasi geennan hanno gakkanaashin azazettaydda, zeridobaa mokissaydda, ayfissaydda hanno gakkanaashin de'iya ceeggenna biittiya oychchite a Xoossaabaa intteyyo markkattana. Obaa markkattana, Xoossaabaa markkattana. O medhdhidaagee Xoossaa gidiyo gishshawu, bonchcho Xoossaa keettaa asati. Xoossaa maarotettay kehatettay nu ubbaappe shaahettoppo. Geeshsha Xoossay ba duussaa nuuyyo qonccissidi, Geeshsha Xoossay nu wolqqaa keenan saluwaa asaa medhdhida Xoossay i saluwan ba araatan de'iyoogaa ba medhdhido meretan nuuyyo qonccissidi immanaassi a shene gido. Liide wozanaa doyida Geeshsha Xoossay nu wozanaa ba geeshsha qaalaassi dooyo. Geeshsha Xoossay siyo qaalaa nu wozanan aysso. Ba Xoossatettaa nu wolqqaa keenan nuussi qonccissin, saluwaa sa'aa medhdhida Xoossay de'iyoogaa, mittaa maataa medhdhida Xoossay de'iyoogaa polo wozanaappe ammanidi ayyo haarettanaassi nuna ubbaa Geeshsha Xoossay maaddo. A maarotettay, a kehatettay nu ubbaappe shaahettoppo. Bonchchoy gido saluwaa asaa medhdhida Xoossaa Aawawu, Xoossaa Na'awu, Xoossaa Xillo Ayyaanawu merippe merinawu. Amiin.